Hi guys, welcome back to my another new vlog. So today my morning vlog starting with the chai and tabuk wngkha hwnkhe chwng cha muthumwi tonglaio and tabuk wngkha hwnkhe so we're ready to go outside. Tabuk jotono ready wnglaijak and tabuk wngkha hwnkhe ani khwnai ang curl khaina rwngya wng tongkha. And tabuk taisa chwng thanglainai outside o, hwnkhe bono ang thangnani hinwi kisa ano kisa hair curl khaidi hinwi ang bono sai tongo, hwnkhe bo ano tabuk khairinai. Hwnkhe so nai tongdi chini vlog no puilani simi paithak jora do. You want only lower curls, no? Or ready? Wait, don't touch. Tabuk dress kana nai tongo bo. Ready, ready. That's very pretty. You looks like baby doll. Tabuk wngkha hwnkhe chini cha wngkha, hwnkhe ba tabuk wngkha hwnkhe chwng nungwi tonglaikha. Hwnkhe jotono jani jani ja nok gurilaiya hai cha nungwi tongo. Hwnkhe ang hwnkhe ba vlogger jaja ba kisa content kwbang nango plus video bo kwbang khaina nango hwnkhe ba eko cha nungma rokno video khai tongkha. Tabuk wngkha hwnkhe eko room o phailaiwi chwng bo bai just photo rok bwsakhe tonglaikha, hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe eko Archana bini weddings ni rignai rok bo hai kari phunugo do, hwnkhe obo wngkha hwnkhe upma breakfast taisa swnamwi tongo ta. All the girls behind the scene. Ani joto bwrwi rok no bai khe photo bujak tiro. Pailaijak. Upma. Yes. You haven't eaten something like this, right? Wow, it smells so good. Hopefully it tastes good as well. Upma. 2000 years later. Tabuk hwnkhe chwng nokni ongkhorlaikha, hwnkhe obo hwnkhe to island, island o se chwng tabuk thangwi tongo, obo twi kwcharo se. Hwnkhe o jagani so many things nongno ang phunukna muchung phano, but so sorry I cannot share because obo wngkha onek privacy tei Navy compounds, oboni bagwi ang kunu phano obo phunugwi maya, but muchung phano phunugwi maya. Hinkhe oboni bagwino just tabuk lama simi ang phunugo, je main main manwi rokno ang nongno phunukliya do, obo phunukha hinkhe problem wngo ta. So eko norokno ang just kisa kisa short clip bo phano phunukna bagwi lamani video phunugo ta, je main thing hinkhe nongno ang phunugwi se maliya. Huma, nahadi. Naithokmani, naithokmani. Smile, both of you. We haven't taken a group photo. Ha. Come, Mangi. Tabuk hwnkhe chwng lunch khaimani hailaijak. Kwbangma nongno video rok phunukna muchungo, kintu ba phunugwi maya, privacy tongo. Hinkhe o jaga o tongmani borok jotono black colour dress kanjak, hinkhe bo khe doctor ship ni tai helmet twijak, bo hwnkha hinkhe ship ni engineer, hinkhe tai oro kwbangma borok. Oro jotono kebo chikon borok kwrwi do, kolok kotor mangsi. Hwnkha hinkhe eko tabuk hwnkhe just chwng kisa dinner khailaimani, age sorry, lunch khailaimani video rok khaikha. Hinkhe o jagani kunu phano video no phunukmaya because ani uklogo je tongya da ship se do, ship rokno chwng public phunukmaya. 2000 years later. Tabuk hwnkhe chwng haino balcony o phaiwi achugwi kok sai tonglaikha. Phaiwi rest khai tonglaikha, hinkhe kok rok sai tonglaikha chwng. Hinkhe nokno aswk jaga naithok naithok tong phano, mane phunukna muchung phano phunugwi maya. Just ani mobile o photo bujak tong phano, but abo ang public show phunuk maya jaga no. Hinkhe belai no aram nangkha, hinkhe nokno bo ang amswk phunukna muchungmani, ang thangwi naima haino nokno bo thangwi phunukna muchung sukha. Hinkhe tabuk hinkhe just sarikni 6ta, hinkhe o jaga chwng tabuk rest khai tonglaio. Hinkhe yango hwnkha khe to hor chwngya kho, Karwar o hwnkhe to. Hinkhe tabuk chwng haino kok sai tonglaio. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no, norok ano tai support bo khai tongdi, love bo rwi tongdi. Do. Okay. So, we're talking about this experience. Yeah. Yeah. So most unforgettable experience was of visiting the ship. And it was amazing. It was once in a lifetime experience, and it was possible because of the people of our friends with whom we are staying in Karwar, and the place is amazing and the people are amazing. And this quarter is nearby the beach and mountains. So the personal beach, Yes. Mountains, trees, everything is amazing. So now we are now in the island. I don't want to leave. Even I don't want. What is it now? Okay. Obo hwnkhe bongni traditional, borok kaisa phuruni traditional dress hinwi phunugwi tongo ano. Hwnkhe eko Akansha no phunugwi tongo, ano phunugwi tongo. Borok hwnkhe Kerala ni si do, hwnkhe bongni traditional ano phunugwi tongo ta tabuk. This one also sari. This is a wedding sari. Yeah, this is a Kanchipuram sari. Kanchan? Kanchipuram. Kanchipuram. The shine. Wow. This is heavy. Yeah. Very nice. And this one? This is wedding time you are wearing this one. And this red color. Yeah. Or reception dress. I've never seen this texture. I mean, whatever I've seen is are fake. Mostly. Mostly. This Kanchipuram is actually very costly. Oh, this one. This is a blouse. Wow, very nice. For Navratri. For Dandiya. Garba. Garba. Where? Garba. Here. Yeah. You wanted to take. I forgot where I kept it actually. We reach 10, 15 minutes before. 10. Even I hope like that. Half an hour before. So you slept. You slept. For 10, 15 minutes. What happened? 10.